Pasahaton mulai tusude hita naro marminggu di Sadiarion. Di minggu naro rap hita toktong di ibadah pukul 8 manang di pukul 10 sada. Tuhat tama namandongani hita saluhutna. Mulai ate. Damang dainang tabukama parminggota. Rimma hita jonjong. Taendehon ma Yesus sai ingani. Nina Jesus mamandok ibana. Audo haheon dohot hanguluan. Na mongulu do na porsea diau nang pe mate ibana. Jala ganup na mangulu jala na porsea diau. Na sotupa mate ibana saliling-liling na porsea dohot disi. Mar hite-hite goar ni debata ama. Dohot gor ni anak na Yesus Kristus. Dohot gor ni tondi perbadian na tumapalangi dota noon. Sai di pasarhon madame na tu tondi tabe. Amen. Puji Tuhata merende tasian buku yang di metodis nomor 10.
Rap mandok mahita di tangiang panindangion. Ale amanami na di manwa ginjang, na manopahami sian holong ni roham, na mangaramoti hami marhite-hite holong mi, jalana patawan hami di bagasan holong ni roham, mardongan haserepon ni roha, upar hatopot hami dona sohulong hami ho, sian nasa roha, tondi pikiran dohot gogonami, jala dongani pendang huhaulongi hami, songon pakolongini Kristus di hami. Namian dongulum di bagasan tondi nami, alai hutulak kami doi, marhite-hite pangalahon nami, hutulak kami do tondim, dang huralati hami lomoni roham, IPC sama nasa dosa nahula hami, urupi mahami paturohan pangalahon nami, jala di bagasan panogunogon ni tondim mahami, di sude ulao nanaeng ulon nami tujoloanon, asagabe patar di bagasan hami, dohot di bagasan saluhut halak, hamuliau ni panopayanmu, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ohom maita martangiang di bagasan rohatabi. Asamolo di bagasan Kristus halak, natinopa na yung baru may, nungasalpu pangalaho na robi, gabe na yung baru. Amin. Rap mandok mahita di tangiang aleya manami. Aleya manami na di banwa ginjang, say pinorbadi amaguarmo, say Roma harajaonmo, say saut malo maniroham di bonotongoon songon na di banwa ginjang, lehon matuhami sadarion, hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu panguncunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot hagogoon, dohot hasangapon rodi saliling nililing na. Amin. Responsoria dihita sadarion, imasian Pesalmen 24, Pesalmen 24 ayat sada sahatu ayat 10, tajaha manon marsoring-soring di ayat 10 anon rap hita manjaha, rimah hita jongjong. Pesalmen 24 ayat sada sahatu ayat 10. Go di Jahoba do tano onro di isina, portipion dohot pangisina. Ay ibana do pauja korsa di atas aka laut, jala dipahot di atas ni aka batang air. Ise do na jadi nakok tu dolok ni Jahoba, jala ise do na hum jongjong sogot di hajongjongan ni hapa dionai. Hala partangan na lidang dohot na ias roha, paroha naso pai huton naso hasea, jala naso olo margana laho mangaci. Ima halak na maruli pasu-pasu sian Jahoba, dohot hatigoran sian debata ni hatuaon nai. Ima sudut ni akan na uso-uso di ibana, akan na mga lului bohim Jakob. Patuginjang matohang muna, hamuale aka harbangan,
patuginjang mahamu ale aka pintu sian narobi asa bongot raja ni hamulyaon. Ise ulaning raja ni hamulyaoni, ima Jahoba nagogo jala ulubalang, Jahoba ulubalang di hamusuon. Patuginjang mahatohang muna hamu ale aka harbangan, jala patuginjang mahamu ale aka pintu sian narobi asa bongot raja ni hamulyaoni. Ise ulaning ibana raja ni hamulyaoni, ima Jahoba Zebaot ibana do raja ni hamulyaoni. Amin. Sangat madi ama. Hatindakon mahata haporsiautai. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni Samaria, na gabe-gabean si Antondi Parbadia, andorang sohawapuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na matetar pajal do ibana di haupinor silang jala ditanom. Dungi mulak mengulu di hari patuluhon na manai tu surgo laundul di siamo ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana paima mulak sogo tutanoon manghumi halak na mengulu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatau paniala Kristen akan nabadia dohot dia sasani dosa dohot dihatain na mandok mulak mengulu dosogo daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Undul mahamu tabege makor pewemi. Lihatnya talanjuton mamuse tajahama epistel lihita sadarion imasian pangukapon bintu 20 sada ayat sada sahatu ayat onom a. Songonon ma didok disi. Dungi hui dama banua ginjang naim baru, dohot tano naim baru. Ainu ngasalpu banua ginjang na parjolo, dohot tano na parjoloi. Lautipe ndang adong be. Jala hui dama hutana badiai, tuat sian banua ginjang sian debata, ima Jerusalem naim baru. Na pinatures songon oroan na sinanggulan mandapoton harajana. Jadi hubege mas suara nagogo sian habangsai na mandok. Ondo joroni debata di tonga-tonga ni akajolma. Na maringanan maibana di tonga-tonga nasida, jala nasida mabangsona, jala debata sandiri saor tu nasida. Jadi apusan ni debata manasa ilu-ilu nasida, sian mata nasida. Dang adong be hamatean nang arsak ni roha, nang angguk-angguk, nang nahacit. Dang disibe ay nungasal puna parjoloi. Dungi didok na hundul di habang saima, idama saluhut na dohu paim baru.
Jadi di dogma suraton mai ai haposan doa kahataon jalan nasitong. Laos di dogma tuau nunga saut. Martua ma akan naum bege hatani debata jalan nau peapsa. Amen. Damang do dainang tapapung ma peliata. Atani debata mandok. Pasangap ma Jahoba marhite sian hamoraonmu. Dohot marhite sian patumonaan ni sandok pangomoanmu. Jadi marsipinjot ma aka sopom jala sirnip tua anggur aka pilanganmu. Amin. Tapasat ma peliata huhut hita marende sian buku ende metodis nomor 252. Musik. Taindewan ayat sada. Dehon masai pasu-pasu, oh Tuhan. Tabegema tikting namasa di Huriata.
Salom. Ikting manang buah-buah namasa di Huriata Gemi Kasih Karunia Minggu 7 November 2021 persembahan diberikan oleh jemaat pada saat memasuki ruangan ibadah dan kita mengadakan persembahan ke depan untuk kas gereja kita. Hari Rabu 10 November 2021 ibadah evangelisasi gabungan semua sektor ditiadakan berhubung untuk mengadakan persiapan Natal. Hari Kamis 11 November 2021, pertanyaan PWMI di Patupa di gereja masuk pukul 10 pitu WIB. Hari Jumaat 12 November 2021, sermon LS CLS majelis di Patupa di gereja masuk pukul 10 WIB. Pelayan ibadah minggu selang atau gelombang siang gelombang kedua diharapkan hadir untuk latihan setelah selesai sermon pukul 19 WIB. Sabtu 13 November 2021, kelas katehisasi Sidi diadakan secara Zoom pukul 16 WIB. Sermon guru sekolah minggu diadakan secara Zoom pukul 17 WIB. Pertanyaan P3MI di Patupa di gereja masuk pukul 10 siang WIB. Dari Minggu 14 November 2021, persembahan diberikan oleh jemaat pada saat memasuki ruangan ibadah dan kita mengadakan persembahan ke depan untuk dana Natal. Akar ruas nihuria nama ulang tahun manang hari hatu tubuh tanggal pitu sahatu tanggal 10 tolu November 2021 adong 20 halak. Alai maulia tema tu debata alani silehon-lehon na naso tarhatahoni. Keluarga besar Gemi Kasih Karunia Jalan Hang Tuah nomor 2 Medan, pasahaton selamat ulang tahun. Gajang mau murmuna, hipas jala goklas ni roha mahamu toktong. Tuhata Yesus Kristus mamasu-masu hamu. Kamar ragam. Panitia Natal terbentuk sesuai dengan keputusan rapat majelis tanggal 26 Oktober 2021 susunan Panitia Natal tahun 2021 sebagai Boy Mataja Hadison di Buletita. Varian Natal Gemi Kasih Karunia tahun 2021. Ibadah Natal umum bahasa Batak tanggal 24 Desember 2021 masuk pukul 10 pitu WIB. Ibadah Natal umum bahasa Indonesia tanggal 25 Desember 2021 masuk pukul 10 WIB. Ibadah akhir tahun khusus lansia berbahasa Batak sekalian perjamuan kudus tanggal 31 Desember 2021 masuk pukul 10.05 WIB. Jadi tuhita kenong lansia sa teingot mai jam 15 WIB. Ibadah akhir tahun umum bahasa Indonesia sekalian perjamuan kudus tanggal 31 Desember 2021 masuk pukul 10 WIB. Ibadah awal tahun bahasa Indonesia tanggal 1 Januari adong dope amang. Natal P3MI tanggal 12 Desember 2021. Natal sekolah minggu tanggal 10 Desember 2021. Baru ibadah awal tahun bahasa Indonesia tanggal 1 Januari 2022 masuk pukul 10 WIB. Jadi songonima tikting manang buah-buah naneng masa di kita salutna di Huriaon Gemi Kasih Karunia. Begiot tama na pinatolhas ni panitia renovasi di hita di Bagasan Tikyon. Mau lihat
Shalom. Damang dainang na pinarsangapan. Taresok kami mewakili panitia renovasi ni Huriatta. Taringot tu ulaw naung mardalan. Naperjolo songon naung taboto. Bunga dimulai renovasi ni Huriatta mulai tanggal 6 September 2020 sadana salpu. Gala posisi pekerjaan manang ulaon ni panitia renovasi na berjolo. Ia sian mulai minggu nasalpu nunga mardalan pemasangan rangka atap manang kuda-kuda suang-songoni pemindahan kamar mandi manang toilet ni Huriatta. Napa duahon panitia madok moleate tudamang dainang di dukungan tangiang, dukungan moral, dohot partisipasi siat damang dok dainang ruas ni Huriatta sampai saat sadarion nunga tarpapungu panitia dana 707.770.000 sian rencana total kebutuhan lebih kurang 1 miliar. Pengeluaran saat sadarion sesuai dohot situasi ulau naung berlangsung 141.076.380 rupiah. Saldo renovasi 546.702.620. Damang do dainang tong dope hami mangido sian panitia renovasi. Ia renovasi selain biaya total 1 miliar, adong dope tambahan dana penggantian daun jendela sejumlah 26 unit. Panitia nunga mengadakan perhitungan per unit 2.500.000 rupiah. Dukungan dot partisipasi siat damang dainang tong dope memohon hami sian panitia. Alani melalui kesempatan non kami sian panitia mangido tangiang asa doni roha dihita asa renovasi ni Huriatta boy mardalan doa dengan saya itu hatta mana masuk kita. Shalom. Dorang sesahat hita tutangiang hamalimon marede mahita sian buku ede nomor 126 ayat sada sahat rodi ayat tulu. Tang yang mahita alia manami di bata Jahoba namaringanan di Banua Ginjang
Madok mauliate dohami tua dopan muali Tuhan. Dialah sudi dinggan ni basam na hujalo hami di bagasan samingguon. Ot pe Tuhan, roh hami marminggu di bagas joromon. Dang alani gugu nami, alai holan alani asini roham sabingdo, bain nabui hami sahatu ingananon. Opiali Tuhan, ho mamajongjongi permingguan nami di bagasan sadarion, nang pedang sudi hami ruas ni huriamon, boi rotu ingananon, sialana masa COVID-10 dilihat portibion ale Tuhan. Alani ale Tuhan, mamasu-masu maho di sudi ruasmu, nama marminggu di bagasan bagas nabi, asa toktong nasida marsi hohot, tuho ale Tuhan dinasa gulmit ningoluna. Ali Tuhan dibata, neng pasahaton nami matuho, tangyang nami ali Tuhan. Songon edinang huedeho kami, tujolom o dibataku, say usedo rohakon. Alani ali Tuhan, roau mewakili jemaat gemi kasih karunia on ali Tuhan di bagasan tikion. Urasi nasa dosaku Tuhan, anggiat bui au pasahaton hatam di bagasan tikion, pasahaton tangiang nami di bagasan tikion. Ipiali Tuhan, macelas itu tu rohanami di bagasan tikion, mamereng bangsa dohot negara Indonesia, mangido hami Tuhan di presiden nami sebagai pimpinan tertinggi, Joko Widodo dohot wakil na Ma'ruf Amin, naung bekerja keras nasida, laho mengurus sudi kebutuhan ni negara Republik Indonesia on. Huberek kami hari lepas hari, songon nalam tuding ganna, jalahu hilalah kami sabing doi, neng di bagasa tikyope Tuhan, akap panahiton COVID-10 nunga mulai sumurut be. Alani Tuhan, homa mamasu-masu nasa ulon nasida, sia tingkat tertinggi, sahatu tingkat daerah pe. Ima pangidon nami ali Tuhan, nang di pimpinan gemi wilayah sada, Bishop Kristen Wilson Sinurat, pimpinan gemi wilayah 2, Bapak Sabam Lumban Tobing, dohot gereja persiapan pengembangan, Bishop David Utawi, neng dohot pasahaton nami tuho ali Tuhan, ketiga bishop on ali Tuhan, anggiat boy nasida mangula di inganan na dohot dinggan jala toktong biar mida Jahoba diganup ulonna. Nang dipimpinan jemaat gemi kasih karunia, amang pendeta J Saragi, inang boru pendeta R Borus Marpaung, nang di asisten pendeta Kristen Siahan dohot inang pendeta Leta Boru Tabarat. Jelas lehon gogo di nasida li Tuhan, jala sadani roha, asa bui nasida padimun dimun huriami, jala pasu-pasu sudi aka keluargana di dia pe nasida maringanan. Nang di sudi program seksi pe ali Tuhan, buanon nami do tujolom, ima seksi P2MI, seksi PWMI, seksi P3MI, nang sekolah minggu pe, asa bui mardalan dohot dinggan. Nang disude les speaker CLS, dohot majelis nang guru sekolah minggu pe ale Tuhan, saboy mardalan dohot dinggan di huriami, sudi mangula dohot las niroha. Nang disude yanakon nami pe ale Tuhan, naposo unang manang di dia pe nasida maringanan, toktong biar mida Jahoba manasida ali Tuhan. Yanokon ni ruasmu na mangaluli parkarijuan pe ali Tuhan, buanon nami detang yang nami di bagasan tikyon. Macai gudang do lapangan pekerjaan Tuhan, nabui ision nasida, patol hasmatu nasida, asabui nasida, mangulahon ulon na sesuai bidangna.
Nang dianak kon nami naso madapot sirokap nito di piali Tuhan. Tuhoro pasahaton nami. Asa patongon tu anak manang boru sioloy ho ali Tuhan. Nang dianak kon nami naso dililiti ador nape. Pasu-pasu Tuhan nasa ina nami asa makorhon hagabion nasida. Titikyop pe Tuhan bagas jorom na sedang direnovasi. Apalagi nunga dipatolhas na posomi mengenai kebutuhan manang pengeluaran ni renovasi on. Jaladana na terkumpul macai bahat dope na hurang. Tuhoro pasahaton nami Tuhan. Anggiat boy sudi ruas ni huriam. Manukol-nukoli ulaw ni asa boy hatop sidung. Pasu-pasu masudi ulon ni ruas mi. Asa boy nasida sudi mangalehon sian las ni roha. Lehon gogo di panitia renovasi. Laho makobasi. Asa boy hami patupahon parmingguon di bagas joromi songon nasomal. Suak songoni matuhan di panitia Natal. Nong terbentuk di tikyon. Homa masu-masu sudi nasida. Lau makobasi perayaan Natal di tikyon. Hami pe Tuhan macam masih hol asamar Natal di taonon. Lai sudi nai guru di lomom doale Tuhan. Anggiat sudi panitia Natal marsada ni roha mangulahoni di bagasan las ni roha. Suak songoni madi ruasmu namar sahid ali Tuhan. Napeak nasida di podoman di bagas nabi. Manang napeak nasida di rumah sakit piali Tuhan. Jama Tuhan pamatangnya ka amanami manangina nami namar sahiti. Jala pasu-pasu ubat na pinangan na. Pasu-pasu nang si inumon nang si panganon na dipangan na. Anggiat makorhon yali Tuhan. Tuhan mamalum ni parsahiton na. Hasabuy hami rap udur muse di bagas joromon. Mabigi hatam jala mamuji-muji kuarmu. Nang di ruasmu nalan siapi ali Tuhan. Macai gudang donasida nong lansia songok kami sadiri piali Tuhan. Arong donagali pamatangna. Arong donagali pikiranna. Tuhoro saluhut nahu pasahat hami. Alane di parbinoto roho di siali Tuhan. Lehon magugu dinasida li Tuhan. Ganup marsada-sada. Asa toktong solhot rohana sida tuho ali Tuhan dinasa gulmit ninguluna. Nang dia ka perawat pribadi na merawat nasida manang keluarga piali Tuhan. Lehon asini roham tu nasida anggiat marsitutu nasida mengurus na tua-tua nai di bagasan holong nasian ho ali Tuhan. Nang ditikyop piali Tuhan. Nang bigyon nami mahatam marsaringar na pinatolhas ni naposom amang padita J saragi dihami. Pasu-pasu amang padita nami iya li Tuhan. Anggiat margugo pasahaton hatami. Jalahami piali Tuhan. Sudi ruas na adong di bagason. Nang ruas na mabigi siya bagas na bipe. Urasi na sida ganup marsada-sada. Anggiat hatami boy makorhon tunadinggan. Jala boy ulahonon nami di bagasan ngulu nami. Alania lay Tuhan jumolo matutu urasi nasadusa na hulahami. Anggiat asa boy tarjalo hami pasu-pasu nanaing lehonomu do petuhami. Alani alay Tuhan pinuji dan pinuji dohot pinasangap maguarmu. Di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus si Pangulo hami, mauliate meali Tuhan. Amin. Kau manomo-nomo hata niribata, marende mahita Moses, sian bukende metodis nomor 186, rim mahita jongjong.
Tapasada rohatta martangia kita. Debata jahuba, debata nahusobahame di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus. Debata nabadia, debata namarmulia. Hodo Tuhan nami, hodo pangalualuan nami. Ali Tuhan, ditikior di narohami marsaur dohot ho. Wasdoroha nami naroho tutonga-tonga ni punguan nami. Terlumubi dinalao tumangion hatami hami. Asa jumulo urasi roha nang pikiran nami. Asamian hatami dingulu nami. Pakion nami nalaho menguji pasangapon warna. Atong ali Tuhan. Pakulingi mahami marhite hatam doho todim. Ay nungarade hami manangi hosa. Jalan apo sompe dinalau pasahaton. Perbadiai jala pargugui. Jalo matang yang nami. Di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus si pangulu hami. Amin. Salom madihita saluhuna. Hata ni debata nagabe turpuk jamita di mingguta sadarion imana tersurat sian buku nabadia na sinuraton ni si Johannes biddu 10 sada mamukkamai sian ayat 32 saha rudi ayat 44 songonon maridok hujaha di bagas goarni Tuhatta Yesus Kristus. Asa sahat ma si Maria tu pangulonan ni Yesus. Jala di si di ida ibana. Dipatukap ma ibana tu jolona. Huhut madok. Autna di sonho ali Tuhan. Dang tagamon mate ibotokki. Jadi dung di ida Yesus tu matangi si Maria rodi Jahudi naroi akan tu matangi si tarimas marohana huhut bosa dunginin nama tu dia di pihak kamu ibana jadi di dok nasida ma Roma ho mernida Tuhan. Dungita rilu-ilu mamatani Yesus. Dung didok akka jauh di ima. Di holong nirohanai di ibana. Alai debasian nasida madok. Mata ni nama pitung diukap ibana do. Dang hasudatan ibana huroha halakon unang mate. Gabe tarimas musema rohani Yesus. Dinasahat ibana tu tanomani. Liang batu doi. Laos batu do lakopna. Dungini na Yesus ma. Hiddat hamu mabatui. Gabe ninna si Marta ibo toni naung modingi nunga sanga bau Tuhan ay nunga polau patari tunginin na Yesus mamadok ibana dahudok tuho idaom mudo hasangapon ni debata molo na porseaho. Jadi dihidak nasida mabatui. Dungi manailima Yesus dopa gijang di dokma. Ale amang mauliate mahudok tuho ala ditangion hoau. Huboto donian natotong do ditangion hoau. Alai ala ni natoropon na jongjong humaliang. Ubahen hudok songoni. Asa porsea nasida naung sinurumi doau. Jadi dung didok songoni
di pagugo masuarana majauhon, o Lazarus, ruar maho. Dungi ruar matutuna matei, lilit do pesaputi, tupatna, dohot tutanganna, jala alit sekai tubuhina, jadi didok Yesus ma, har hamui, asa merdala ni mana, ido sahatna. Ya muamanami nanami na hinaulungan, ya tema ni jamita di minggutta sadarion, molo porsea ho, berengom mudo hakumion ni debata. Ia jamita nalau si pahusor-husorota di tikion, ima taringot Yesus, napa bakiton, manang napanguluhon si Lazarus. Ia si Lazarus dohot ibotona si Marta nang si Maria, maringanat dona sida di huta Betania, molosian Jerusalem, sekitar lebih kurang 2 mil tu Betania, manang lebih kurang 3 kilometer main molo kurat tanuaing. Alai ditiki di pasahat baritai tu Yesus, Tuhan Yesus sedang pararaton berita nauli ditari parni sungai Jordan, Masaido. Kalau di perhitungan jarak lebih kurang 150 km sian huta Betania nakaning. Jala dung ditikina marsahid dope si Lazarus. Di pasahat matona manang berita tujuan Yesus na marsahid si Lazarus. Ya mua manami na namin na hinaulungan. Inaung tajaha hatani di bata mulu tajaha mulai sian ayat na perjulu na kaning tamoto ma bahwa si Maria do si Marta naksongoni si Lazarus omma keluarga nama say jonok tu Tuhan Yesus. Ia si Maria ima sada perempuan nama miahi pak ni Tuhan Yesus dohot miak nama sayarga ima nanidokna miak narwastu. Naksongonido si Marta imana ma na para si pangarot tu Tuhan Yesus nangak kasisianna didikinaro Tuhan Yesus. Marta mue itu jabuna sida. Janganlah termasuk keluarga na persea tu Tuhan Yesus. Jala holong dorohana sida tu debata tu Tuhan Yesus. Di patarida nasida doi. Dakolan marhite akka hata. Alai marhite akka pembahenan. Jadi ngamasai jonok hubungan di keluargaon tu Tuhan Yesus. Jala dung ditikidung marsahit si Lazarus di pasahat matona jala didok ditonanai mulo tabereng di ayat tulu dihamua manami inanami na hinaholongan hata ni debata di ayat tulu didok di bidlu 10 daun. Jadi disuruh akai boto naima nama dok tu imana, oh Tuhan, namar sahid do hinaholongan niroham. Lapatan na di siya manginang. Mulu di bahasa Indonesia di dok, Tuhan, orang yang kau kasih itu sedang sakit. Jadi, dang mungkin dohonon ni si
si Marta do si Maria songoni molo memang dang bagak hubungan nasida. Alai dung sahat tonai dang langsung roh Tuhan Yesus. Pola dope dua rinai mana tinggal di nganani. Pemolo sia jarak nak kaning 150 km. Mulu merdalapat sekitar obatari may ditempuh perjalanan. Do benna ditik kinasahat tu Tuhan Yesus tu huta Betania nunga obatari sila sarus di tanoman. Dalam mulu sian partikian mulu nunga obatari berarti nunga bau biya manginang. Kuasa dang miter roh Tuhan Yesus. Alana naing papataron ni debata do papataran Tuhan Yesus do hamuliaon ni debata di jolo ni akasaluhut na toropi. Anggo tadda halongangan na malum siya na marsahit nung godang di patuba Tuhan Yesus. Alay nang pesonguni tong dodang porsea godang hala Yehudi. Alay sahalion na yung papataran ni Tuhan Yesus mahamuliaon na marhite napabakiton jolma siyan namate ay do amang inang waso na paling balga. Itulah tanda mujizat yang paling besar, membangkitkan orang yang mati menjadi hidup kembali. Diol rohani Tuhan Yesus asa marhite ulau ni lamu torob halak na persea. Ima ubain na pola dang mitor mulak Tuhan Yesus madapoton si Maria do si Marta dung di BG baritai. Jadi dia mua manami na namin na ulang duksahat tu Tuhan Yesus tuhuta Betania. Na parjolo pajupang do Tuhan Yesus si Marta. Johatani si Marta mulu disokko Tuhan dang jadi mate ibotoki. Alay mana pe diboto mana do na margogo do Tuhan Yesus pamalupon ragam niak kasahit. Amin. Jadi dia mua manginang mulu porsea hita. Aha pesahit na rotu hita. Asal ma porsea hita. Dinamartangiak kita mengido dohot hasirepon ni roha pasti belum dilewat Tuhan. Asal ma porsea hita. Alay na yung lubis yan ido papataron ni Tuhan Yesus sa homion na. Jala di nama katai Tuhan Yesus do si Marta. Di patarida si Marta do bahwa na porse mana itu Tuhan Yesus. Walau tabereng di ayat 22 manginang. Dok si Marta sebagai pernyataan iman. Alay nuaing pe tong do huboto lehonon ni debatado tuho nasa si pangido ommu tu iman. Itu pernyataan iman Marta. Tetapi sekarang pun aku tahu
bahwa Allah akan memberikan kepadamu segala sesuatu yang engkau minta kepadanya. Apapun yang kau minta. Di singa dong terida pernyataan iman di si Marta bahwa namar gogo na mampu do Tuhan Yesus pabakitos si Lazarus. Jala ditikin nama kata Tuhan Yesus do si Marta taringot tu kebangkitan. Di ayat 27 di dok si Marta do disi dungi di dok matu ibana olo Tuhan na porsea duau hodo Kristus anak ni debata na naing roh tu bertibion. Artinya diboto si Marta do bahwa Tuhan Yesus si Mesias. Olan Mesias do anak ni bata na mampu penguluhon ng mate. Manang jolma na di parguguy di bata ido na mampu mabayantad na halongangan. Jadi diamu ama namin na hinahulungan. Ido bay na idok Tuhan Yesus di ayat 26, akulah kebangkitan dan hidup. Artinya setiap orang yang percaya kepada Yesus akan memperoleh hidup. Yaitu hidup yang kekal. Ngulu si saliling nililing na. Jadi dia mu ama namin na hinalongan. Ada jaminan yang diberikan oleh Tuhan Yesus kepada kita. Ido sumurung ni ha porseaon na martuha kita tu Tuhan Yesus. Mulu dibadikot tuha persiaon ni ka agama na asing. Ada jaminan, ada kepastian, bukan mudah-mudahan, tapi pasti. Di mulut tabereng di hatani debata Yohanes biduonom ayat 47 jelas dari dok Tuhan Yesus di sia manginang. Na tutu si tutudo na hudokon tuhamu. Na porsea ido naung gabe na puna hanguluan na salileng nineleng na. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa percaya, ia mempunyai hidup yang kekal saat ini juga, bukan hanya nanti. Alani. Dihamu ama nami ina nami na hinahulungan. Pada saat kita percaya kepada Tuhan Yesus, kita sudah menerima pertama pengampunan atas dosa-dosa kita. Yang kedua, janji kehidupan yang kekal. Jadi akan naung porsea tu Tuhan Yesus dang mabiar be mana mate sa di hari be paujoni Tuhani. E molo disukut tu hida molo mate ho tu dia ho. Dengi do manginang? Nang dia ditepi adong de kan? Molo mate ho tu dia ho. Tu surga do manang tu naroko. Alai mulu akan aporsea di debata nggak dibotoi mana molo mate pe mana tu surgo hasonangani. Jala saliling mangulu pe hita di pertibion ha homion di debata di papatar do tu hita asa totong ha porsea otei tugu. Lapatan na diamu ama namin na hinahulungan. Persoalan hidup kekal bukan hanya persoalan nanti. Persoalan berkat Tuhan dan damai sejahtera Tuhan bukan persoalan nanti, tetapi persoalan sekarang di sini dan saat ini juga. Jadi ada jaminan keselamatan, ada jaminan kehidupan kekal.
Alana ngulu di portibion parsatokinat do ate hamanginang. Mulu tajaha do natar surati na do ni parpesalmen di bidusia pului ayat 10 ngulu ni jolmain na 70 tahun. Mulu margogo 20 tahun. Bertua mah nong masuk tule peli. Nang merumur 70 tahun, nang merumur 20 tahun, apalagi ngelubi 20 tahun. Wah, nggak ada pasu-pasu ni debatan belgai. Walaupun songon naik natar surati, mulupe dilehon umur lebih siap 70 tahun, alai merdongan akka hangaluton. Kembaran na doi. Jadi dihamu manami na namin na hinaholongan. Salilik kita mangulu di portibion, buy di utarasahon bahwa najonok Tuhani narap Tuhani dot kita manang nadaong. Ala itu tuh ikon merdongan hapor seaon dohot perbuatan yang benar di hadapan Tuhan. Harus berdasarkan itu. Ilahami be sebagai naposo ni debata gudak luhu pakilalaon rohanami pasu-pasu hakomio ni debata di pernguluan nami. Nangino na lao si pasahaton ni hata ni debata tu hita ruas ni huria saluhut hita namar pungu di son. Molo porsea dohita, jala molo marsadani roha dohita, danga dong naso tarpatupa debata. Amin. Jadi molo berkamu amanginang pembangunan non, bahkan di piga-piga tikinong salpo molo berkomunikasi tuak karuasta. Ay wasa membangun tiki masani Covid. Arong nomor do songoni. Dengin nuai. Alai di sima di dok debata molo kisonang doho sude adong rade dan adong tantangan iman molo godang do hepengmu sude tupa dang marparbui hapor seaon. Alai bagaimana pada saat kita mengalami kesusahan, bagaimana pada saat kita tidak mempunyai apa-apa, kita mempunyai keyakinan bahwa Allah ada dan mengerjakan pekerjaan Allah. Disitulah iman kita ditantang Bapak Ibu dan Saudara. Bahkan dalam kehidupan sehari-hari juga demikian. Mulu membangun kita membangun jabu dung sude tu pahebeng. Kadang ada persoalan iman di sini kan? Ngadok kebeng. Tapi bagaimana dari yang tidak ada menjadi ada? Disitulah Allah bekerja dan menyatakan kemuliaannya kepada kita. Hahumio ni debata. Jadi nungai pat orang panitia nak kaning. Taksahat 27 bulan malosian angka do janji iman niakka hamu manami nanami. Ina tunai do penak kaning 707 dai. Alemo do angka janji iman nga mer200 hampir 250 juta. Diamu manami dan nami naholongan. Itu yang mau kita buktikan. Apakah Allah bekerja? Apakah Allah menolong kita di waktu kita mengalami kesusahan? Nang songon itu di perngoluan Siganupari amanginang. Berengot ta mahahumuy na debata molo hita totong marpangusadya tuy mana tapasa dirita tapasa akan naniulat ta berengot ta mahahumuyon ni debata di bagasan ngulutta Siganupari. Tapi ting sadaro hatta nang di nomor keluarga pe molo sadaro hatta martaba maka pasu-pasu. Amin. Itu janji debata di Psalmen 133 ya deh. Usia ini debata main na pasu-pasu.
wakka na marsadani roha. Jadi do pangiduan ni hatan debata tu ita mulu marsadani roha do ita satahi sauluan danga dong nasotar patu pada debata. Mulu pedi dok panitia nak kaneng saudara ragu-ragu do panitia madok mulu anggaran ni pembangunan ngelu bisa miliar. Ade emang ina. Alana dung dibongkar songonon iku gatio tado lante. Habe sisa miliari dak sadu itu lante. Dung igat nong lantai asina perjulu ipe mungkin dang pakai tabe. Ketinggalan zaman. Di angka di anggaran dari panitia sekitar 1,4 atau bahkan 1,5 miliar. Bapak dan saudara. Alai mungkin Roma suku-suku mana gudang mai. Tak sedia molo dituhani. Tak sedia molo dia akan percaya dituhani. Amin. Itu Bapak saudara. Yang penting bagaimana kita percaya kepada Allah dan bagaimana kita bersatu hati mengerjakan pekerjaan Allah, maka Allah akan menyatakan kekuasaannya kepada kita semuanya. Apalagi di hamu kama nami dang lanjut usia dang liling beta dinikmati hamu biokap pembangunan kan tuaka ya nakko do tuaka pahupu namanya teh. Itu. Apalagi mulu suku kamu do tuau. Mungkin nak tangan menaruh nak bida dua kan? Kalau bahasa mahula honon, nak bertanggung jawab tu debata dua menginang. Ala ni dia mau manami na inolongan. Taulahum maulau ni debata, tahap percaya ima debata si pangului asa. Di papatari mana homionna tuhita jala di patudui mana akka naulina denggan di perngoluota. Amin. Bertanya kita mauliati di holi Tuhan di syalahatam nong di patol haso di tongo-tongoni penguan nami posdorohan nami todimi totong marhagugun marharajaun tiroha ng pikiran namin asa tugu-tugu mahami totong dinalahu mangulahon hatami lopok kong mahatami di bagasan roha ng pikiran namin jalo matangyang nami di bagasan goar yana Tuhan Yesus si Panguluhami. Amin. Asarim mahita salu na jongjong idok hatani debata huboto donian natotong do ditangyon hoau alai alani natoropon na jongjong humaliang ubay na hudok soni asa porsea na sida naong sinurumido au. Amin. Tapuji debata. Tapuji debata. Jalo amu pasu-pasu na siyan debata. Saya di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Disodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala asi marohana midahamu. Didopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala di pasaorhon madamena tuton di munabe. Amin. Amin. Amin.
mahamu martangnya kita di bagasan patabe